Bawipa ṭha kanmah Khrihfabu zong tu tiangah kan county nih cuti ngaingai in thawng an kan than rih lo caah nihin ah hin biakinn zongah ṭha tein kan phan kho i hmailei pi tiang zong hi Bawipa kut ah um caah kan hna ngam ko. Hika biakinn hi dawngcat loin nihin amah thangṭhat ni ah kan phanh ko lai tiah zumnak kan ngei. Kan dihlak zong thla cam hna u sih. Bawipa a ṭhatnak hi tep khawh i zuam hna u si law ti kham sa bik ah chim ka duh i kan dihlak in Bawipa ṭha ka ti lai i keimah ca kan ti lai, cun ka chungkhar ca kan ti lai, vei thumnak ah kan Khrihfabu ca kan ti tuah lai, a dongnak ah Pathian thangṭhatnak lawmnak zapei kan bengh lai mu. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha, Bawipa ṭha. Kan kut beng hna usih. Hallelujah. Si. Kannih kan tuah khawhmi cu Bawipa thangṭhat hi si. Pakhatnak. A pahnihnak ah lawmnak hi kan teinak si. Ngaihchia piin kan hngawng tein tuah ko ahcun Satan nih a kan ngam tuk cu. Tlangrai zong nih a kan ngamh cu si lo maw? Cucaah cun biakinn kan phan tikah pacang ṭha bantukin nan dirhmun ah fek tein dir u law a dong tiang nan do hnu ah nan dirhmun ṭhiamṭhiam ah Bawipa nih teinak he an dirter hna lai tiah a titu Pathian a si caah a hmaika hin amah bantukin ṭhawng ngai in um ding a si ti kha hmasa bik ah lawmnak chim hmasa ka duh i Bible kan rel hnga ding khika khin an kan kah piak lai i zangfahnak in kan dihlak kan rel hna lai i cu tikah cun thawngṭha lei ah kan lut te hna lai. Nihin kan rel hnga ding, kan i ruah hnga ding thawngṭha bia cu Efesa cakuat a donghnak, a ngan paruknak, a hme 13 in 18 tiang kha sau nawn pi in nan ṭhut hmun tein Pathian bia kha khai in chungah dawl in hihi kan thazaang siseh tiah thlacam buin relṭi ding kan sawm hna. Kan dihlak rel hna usih. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral cu nan rak do khawh lai i a dong tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i ben u. Nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i dan u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantukin a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmi khawh hna lai. Cun luchin caah khamnak kha i chin u law Thlarau nih ni hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Pathian bia si kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Thla kan cam ta lai. A nungmi kan Pa, kan Pathian, nangmah na vel thawngin hika na hmaika rami vialte hi Bawipa kan Pathian na bia i ruah khawhnak, nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha duhnung na kan serpiak ṭhan caah na min kan in thangṭhat. Atu caan ah na bia na hmai kan relmi hi nangmah bia si. Bawipa rel sawsawhmi si loin kan chungah chia law Bawipa hmailei kar kan hlannak caah kan phaw kan nam kan hriam caah nangmah nih thluachuahnak pe ko sawh tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Atu caan ah nihin zong Pathian thawngin Baibal cawnnak kan ngei kho. Kan hnu zarzar hnih chung kan ngei lonak kha kanmah pastor te zong kha kan mipi hna hi atu hi theology lei kan kal tik zongah doctrine kong si caah an ngi nguih deuh hnga maw ti zong hi kan tuaktan. Cun kan chan hna hi a sau tuk ve i ṭhenkhat hi an celh rua lo i ti hna zong kha ceihmainak tete kan vun tuaktan lio a si caah cun khatalei in khualtlawng le vei kan caan kha a laklawh caah phun dangdang zeidang si loin khakha kan vun ngeih khawh lonak a si. Bawipa thawngin tuchun ah kan ngei ṭhan. Sihmanhsehlaw minung kan si bantukin thawngṭha bia hi kanmah kan si herh tluk le kanmah nih nu le pa zong nih fale tirawl an hnek ko nain fale nih hnek zat in ei khawh kha um ve tawn lo caah fale zong hi ṭah le ai hram in chiah tawn hi kan nu le zong hi nan um ṭheo i kanmah zong cu bantuk dirhmun zong kan si ve nak hnga lo hi kan i ralring ve lai. Cucaah tutan zong hi thawngṭha hi sau tuk ka chim lai lo. Zeicahtiah cun zingka cawnnak um thawngṭha nan chim le bang ahcun kan ei kho ti lo ti hi kan theih tikah kannih zong thla kan cam ve. Sinain kan duhnak bik cu thawngṭha hi in sim hna hlah seh ti tu cu kan suruhtha si. Thlacam bu tein ngai khawh kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Tutan ah thawngṭha kan i ruah hnga ding a tlangpi bantukin chim ka duhmi cu being prepared i timtuahnak ngei hna usih. Be ready. Timcia ralring tein um hna usih. Timcia ralring tein um hna usih ti hi tutan ah hin Pathian bia i ruah hna usih ti ka duh i Paul nih tunai Baibal kan relmi kha timcia ralring tein um u. Pathian nih an pekmi na ralthuam vialte kha timcia ralring timi cu i thuam kha a rak si ko. Cucaah cun timcia ralring tein um u ti hi a chim i kan hnu zara veihnih chung kan pehmi cu Sermon series bantukin Bawipa rat ni hi a nai ko cang ti hi Methai thongtha 24 dal 20 le dal 4 chung kha kan i ruah i tutan zong ah hin hi chung kha kan pehpar in cu chung ah hin Methai thongtha dal 20 le dal 4 chung ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Olive tlang i a chimmi thongtha a si. Hi chung ah hin dal 20 le dal 4 chung khan nan rel ahcun timcia ralring tein um u ti hi veihnih kheng te a nolh. Baibal kha kan zoh man ti lai lo, rel te u. 25 a phan tikah 25 cang 13nak nan zoh si ahcun nupi ṭhitu a dawngmi ngaknu mihrut panga le mifim panga kha a chim i a donghnak ah cucaah cun ani caan hi nan thei lo caah ralring tein um u a ti rih. Jesuh Khrih nih cucu pehzulh tein a chim. Ralring timcia ralring tein um u tiah biafang kha pathum a chim nain a bia vialte nan zoh ahcun Jesuh Khrih nih ralrin pekmi bia lawng te a rak si. Cucaah tuchan ah hin Khrihfa bu nih thei kan duhmi hi caan kong le Bawipa ni kong he cu kan thei kho hrimhrim lo. Kan Khrihfabu lak zong ah hin nan na a ei kho lomi tampi nan um ko ti hi ka theih. Nai zarh kha Sunday ah Khrihfabu dang ah kan pumtak hna caan ka hmang. Cu lio ah thawngṭha chimtu a chimmi ah telhmi cu atu caan Laimi kan caah hin thawngṭha chimtu zong nih kan i ralring dingmi cu Bawipa ni a naih ko cang, Bawipa rat caan a nai cang ti hi cu kan Laimi caah chim a herh lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun mino hna hi saupi timhtuahnak ngei i kan mino hna nih hin hetchet tiah vision ngei hna selaw, ṭhangcho hna selaw, degree ṭhaṭha ngei hna selaw, cucun kan Laimi ṭhanchonak thawngṭha hi chim hna usih ti hi a saduhthahnak kong a chim. Asinain Bawipa bia a si caah Jesuh Khrih nih i ralring u, being prepared, be ready, i ralring u ti cu Baibal a si caah ṭhenkhat cu kan chim ko lai. Keimah zong ka chim ko lai. Nan ei khawh lo le caan a phan tikah Noah chan bantukin Noah chan cu Bawi Pathian nih tu zong bia chungah kan lut lai. Noah le chungkhar hna kha ra u lawng chungah hin rak lut cang u ti caan kha a phan te lai. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan dawt caah hi bia hi a chim tak i cu ve bantuk cun pastor nih hin kan nin dawt hna caah kan chim i asinain khakha nan pumsa khuasaknak caah dawntu a si a si ahcun cucu taksa in kan ngaihtu kha a si deuh lai. Cucaah tu cu caan ah hin chim ka duhmi cu Bible ah hin Pathian nih hin Genesis in Biathlam tiangah a dawtmi a mi hna Israel mi hna a dawt tuk hna caah a caan ah harnak vawlei ah an tawn lengmang caah a chimmi hna cu ralring u. Ralring u. Be ready. Cun timhtuahnak ngei u. Be being prepared. Being prepared timi hi perfect tense a si. Nizan zong in nihin zong in zeitik hmanh ah timhcia tein um ti hi a si. Cucu Jesuh, Pathian bia hrimhrim nih a dawtmi a mi hna sinah a chim i ready a duhmi nih cun timhtuah ding si. Timhtuahnak bia hi nan rem lo ahcun khakha cu a ready lomi nan si hnga ti hi si. Cucaah cun timhtuahnak ngei hna usih ti hi tutan ah tawi tein chim kan i tim lai i Southern Baptist ah pastor minthang ngai pakhat a rak si balmi a thi cang i Dr. Dr. Jack Hells an ti i anih hi Dallas Garland zong ah First Baptist Church ah hin amah nih a rak dirhmi a si i Khrihfabu tampi member a ngeimi a si pinah Bible College zong a rak ngei i a min thang ngaimi a si. Nan u le nan pa le ca rel deuhmi nih cun amah a cauk zong hi tampi a relmi nan um lai. Cu pa nih bia chimmi ka relmi pakhat ka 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 lung ah ka chia ngai ngaimi pakhat cu hitihin a ti. Christian being prepared Khrihfa zungzal in timhtuahnak a ngeimi si u ti hi article pakhat te a ṭial. Cu nih cun a vun ṭialmi cu Khrihfa cu timhtuahnak a ngei pengmi kan si awk a si. Timhtuahnak a ngei pengmi kan si awk a si. A chimmi rihmi cu a pakhatnak ah aa timhtuah lomi caah aa timhtuahmi caah cun a ti. Aa timtuahmi caah cun zei bantuk hmun hmanh kha timtuahnak hmun a si ko i zeitik caan paoh kha timtuahnak caan a si ko ee. A pahnihnak, asinain Khrihfa ka si aa ti ṭung i vawlei nun in a nung ko rihmi cu timtuahnak a ngei lomi an si. Ka nawl lai. Khrihfa ka si aa ti ko i vawlei nun in a nung komi cu zeitluk in zei bantuk timtuahnak kha vawlei nun in nun kha timtuah a rak si lo ti kha chim duhmi a si. A pathumnak ah teinak le luatnak kan timi hi timtuahnak in a rami a si. Mi zei miphun hmanh mino nan si ah upa kan si ah rian kong ah siseh kan siangkainak zongah siseh kan thlarau kong zongah siseh timtuahnak ngei lomi an kut tungah teinak le luatnak um bal lo. Timtuahnak ngei ding kan si Khrihfa cu. Timtuahnak a ngeimi paohpaoh cu harnak caan ah an thin a phang bal lo. Hallelujah. Cu pali cu hi pa nih hin a chimmi cucu ka duh ngaimi a si. Nihin zongah nei na lak cio ding ah ka vun relmi, ka vun chimmi biahmaṭhi a si. Timtuahnak ngeimi paohpaoh cu harnak chungah zei ka ti an thin a phang bal lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicah? Bawipa nih a fialmi hna an si. Cucaah cun timhtuahnak a ngeimi Khrihfabu Khrihfa kan si awk a si. Cucaah cun zumhnak ah zumtu kan caah hin Baibal nih chim ning tein timhtuahnak ngei timi hi a pakhatnak ah pathum in ṭhen a si. Baibal ah kan hmuh. Pakhatnak ah cun pumsa kilvennak caah timhtuahnak a ngei ding kan si. Pahnihnak, hneksaknak, harnak, tukforhnak kan tawnmi paoh ca hin timhtuahnak a ngei ding kan si. A pathumnak, Bawipa ni caah timhtuahnak a ngei ding kan si. Cu pathum cu Bible ning a si, biblical a si. Cucaah cun nihin ah hin timhtuahnak a ngeimi minung lawnglawng kha aa ready mi kan si ti hi i ruah ding ah ka duhmi a si. WHO nih kan chim bantukin kan hnu zarh kha hi rai hi WHO nih hi kong he pehtlai in vei thum khengte international WHO nih meeting an thu. A vei khatnak Tuluk ram ah an thim chung vialte an tuah. Hihi cu pandemic a si rih lo an ti. Tlawmpal a rak phan, Korea rak phan, ah an ti. An tuah ṭhan. Bia biachahnak an ngeihmi cu hihi cu pandemic a si rih lo. Vawleicungpi rai taktak a rak si rih lo. Thawng kan thanh kho rih lo an ti. Italy phan, vawleicung kipte phan, America rak phan i America president tiang thinphan thlalau in a umnak aw thawng an theih tikah khoika lei paoh in minung fimthiamnak in i kilvennak ding caah American cu an bochanmi hna a si. Phaisa suingun chawva in ngeihchiat chawva in fimnak in i runven khawh rak si sehlaw America cu khoika paoh ah kan bawm ding a si tiah anmah nih an bochanmi hna a si. Minung bochannak in vawleicung ah saram sang bik America hmanh a thin a phang i hihi control awk a ṭha ṭung lo an ti tikah WHO nih hi zawtnak hi vawleicung raipi a si cang ti kha kan hnu zar ah March ni hra thawng an thanh. Cu thawng an thanh hnu cun kan president zong nih a rak than ve i cun state kip te thawng an thanh i kan i ralring hau. Ralrinnak ṭha bikmi cu zeidah si ti ahcun stay home. Inn ah ṭha te um i cun company le minung tampi i tawn loin um hi safety spread lonak ding caah ṭha bikmi si tiah hmunkip ah thawng an thanh i cu thawngthanhnak cu a sawsawh si loin a zul lomi cu hi upadi in a zi kan in zut hna lai ti zong hi fek tein hreng an khen chihmi president tiang nih announcement a tuahmi a si ti kha nan theih ciami cungah kan bia he pehpar in vun langter ka duhmi a si. Nizan ah a donghnak bik news conference an tuah lio ah president kha bia an hal i an halmi pakhat cu a hme tiang zong biahal an ngei media pawl khi nganpi zong an ngei ṭhenkhat cu biahalnak a thiam sai lomi zong an um ṭhenkhat cu kanmah cio zong tu chan ah pumnak zong ah tete kan khan kan ti i tete khannak kong chim loin a dangdang pi kan chim bantuk khin media zong khi ṭhenkhat ahcun bia kan hal lai an ti biahal tu an biahalnak tu si loin anmah tu nih an herhmi hna kan chim mi kan thiam cu lak ah bia an halmi pakhat cu President Mr. President Costco te pawl Sam Club te pawl ah hin atu hi minung hna hi hatchat tiah dawr thil an i cawk i anmah tiang tiang an i cu i zei ruang dah khati khin thil an i cawk kha zeitin dah an answer lai kan chim tuah an ti. President nih fawi tein a chawnhmi hna ka duh ngaimi cu hika hmun ah lak ka duhmi cu aa timtuahmi aa ready mi paoh kha mawhchiat hlah u. An cawk le an cawk lei kha a sual lo. Nannih zong vaa cawk ve u. Ti hna. A ready, a ready leimi paoh kha president nih sual a puh hna lo. Tawi tein bia a pekmi kha mifim bialeh a si. Cucaah cun ṭih hlah u, mah belte timcia ralring in um u. E timtuah u. Being prepared. Be ready ti hi nihin ah Khrihfa zong nih kan, kan nunnak ah kan chiah ve awk a si ti kha hika hmun ah hin pakhatnak ah vun langter ka duhmi a si. Kan Baibal chungah kan zoh si ahcun Genesis a ngan paruk chung kan hmuhmi cu a pakhatnak ah Pathian nih hin vawlei hi a zoh tikah hin a sermi vawlei kha amah sunparnak caah amah amah upatnak petu dingah a ser nain Bawipa a ser cia lila nih hin Bawipa lung an tawn lo tikah Bawipa nih hin vawlei hi harnak in a hnin ṭheo tawn. Cu pakhatnak kan hmuhmi cu Pathian nih Noah sinah ra i vawlei hi a ka nawr tuk cang. Vawlei sualnak hi a ka nawr tuk cang. Vawlei ka ser hi kaa ngaihchih. Cucaah cun ka then dih lai. Harnak nganpi tlung lai, mah belte prepare timtuahnak ngei. Bawipa nih a dawtmi hna cu timtuahnak ngei u ti hna. Noah kha timtuahnak ngei. Zeiruang ah Noah nih lawng a sernak ah hin kum zakhat tiang aa timtuah kun biahalnak tampi um. Sihmanhsehlaw cu kum zakhat cu lawng lawng a tuah lo a tuah ti hlah u. Noah nih ri dih u timtuah u ti hi au hi a rian si ve. Pakhat. A pahnihnak Pathian nih hannak a tlunter tik zong ah hin a vel a um zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kum zakhat ko hngah hna cu ready nak ding caah. Bawipa a ṭha tuk. Vawlei a hnin le vawlei ah hannak a tlun hi a sawsawh in a tlung lo. Bawipa nih hnin a duh caah a si. Mah belte Khrihfa zumtu simi cu Pathian aw thei in fimkhur tein ṭih ding a si lo. Ready ding a si. Ready ding a si. Noah cu hechet tiah ready nak caah caan a lak. Caan a lak pinah he tuah aa tim tuah. Zeizat dah timtuahnak a tuah. Cu aa timtuahmi cu minung nih vawlei minung nih zei an ti? Mihrut. Aw, tuchan zong ah hin zumtu hna hi hruh an co dakaw. Hruh an co dakaw. Thawngṭha chimtu cio zong hi Baibal ning in chim ahcun hruh a co dakaw. Cucaah cun Noah cu hruh a co. Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pakul ah kan hmuhmi cu Noah nih lawng a ser i lungsau in Pathian nih a ngan lio hna khan Pathian nawl cu an ngai duh lo ee. Pathian nawl cu an ngai lungsau in a ngan lio hna. An cungah a cungah a chungah a lutmi minung pariat te lawng kha ti chung cun kham an si ko. Noah lawng cu hodah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih si. Nihin ah rai hna zong hi Noah chan bantukin buanchukcho rai dakaw si. Nihin ah kan lawng ṭha bik cu hodah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih si. Aa timtuahmi paoh cu kan Pathian nih Noah le chungkhar ra u. Genesis ngan pasarih a hme pakhat ra u lawng chungah hin rak lut u a ti hna. Sawmnak aw cu ra u ti caan hi a si. Nihin ah harnak hi zumtu hnakhaw in nihin harnak hi kan theih ahcun Bawipa nih ra u tiah an kawhnak aw dawkaw a si. Ra u. Ra u ti cu nihin ah ra u timi aw a thei i nihin ah a timi cu bia ning cun a kalmi cu zei bantuk rai buan chukcho um hmanh sehlaw nan na cit hnga ding cu Jesuh Khrih lawng kha si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka timtuahmi paoh hi harnak chung an phan tikah an thin a phang lo. Noah le a chungkhar pariat cu cu bantukin vawleipi an au an khuan lio ah Noah innka kan awng ko ti zongah caan a luan caan khi timtuah caan a si ti lo. Timtuah caan cu nihin bantukin caan ṭha lio hi a si. Nikhua ṭhat caan hi Bawipa nih Bawipa nih caan a kan awnh lio, lungsau in hngah lio caan a si. Chungkhar kip te nihin ah Bawipa nih ra u lawng chungah rak lut u ti aw a theimi chungkhar si ko. Pa le vialte zei tuaktan loin vawlei cung pawcawmnak le kawlhawlnak income lawng tuaktan in kan um a si ahcun ra u chungkhar hna lawng chungah hin rak lut u ti hi aw kan thei lo sual lai. Cucaah cun hin nikhua ṭha ko kan ti lio caan ah hin nihin ah hin timcia ralring tein a ummi chungkhar lawnglawng Jesuh Khrih lawng an i cit te lai hi. Jesuh Khrih lawng an i cit te lai hi. Cucaah cun ṭih hlah u. Zumtu caah phan ding um lo. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Zeiti? Vawlei cu ka tei cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah cun lepaih in a ṭhu ding kan si lo. Zumtu hi a tha thumi kan si awk si lo. A tha thu ding kan si awk si lo. Proverb phungthluk bia ngan paruk paruk chungah maw mi thithu pa Solomon nih a ṭialmi kha Hngerte sinah khin va kal law fim va cawng. Hngerte sinah khin va kal law fim va cawng tuah. Annih hngerte hna khi zoh hna law bawi zong an ngei lo, siangpahrang zong an ngei lo, hruaitu zong an ngei lo. Sihmanhsehlaw annih cu nikhua ṭhat lio ah ṭhal caan ah rawlte an i khawn. Nikhua chiat caan, fur caan a phan tikah cute cu hnangam tein an ei ee. Cucu Khrihfa mi nih kan i zohchun awk dingah phungthluk bia ah a ṭialmi a si. Nihin ah hin u le nau hna, zei ruangah dah kan pawngkam ah vawlei mi bantukin kan thin a phan lai? Timhtuahnak kan ngei ko i kan ready ko a si ahcun zei ruangah dah Bawipa cu kan lei kan la kan lei ah a ṭang zungzal ti hi kan theih ding a si. Nan thinphang hlah u, ṭih hlah u. Mah vialte timhtuahnak ngei hna u sih. Genesis 41 a hme 33 in nan kan zoh ahcun aho tuanbia dah kan hmuh ti ahcun Joseph tuanbia kan hmuh. Joseph cu harnak in a lamthluan cu a khat ko. Sihmanhsehlaw voikhat cu Egypt siangpahrang Pharaoh ah Egypt siangpahrang Pharaoh ah sinah Pathian nih vawlei hi ahhin mangṭam tlunter awkah a mang in theiternak a tuah. Theiternak a tuah i cu theiternak a tuahmi cu a lung anih cu hngalhnak a ngei lo. Cu a mang cu Joseph lila hmang in Bawipa nih a lehpiak i a fianter. A fianter tikah kum sarih cawthau pasarih a timi hi kum sarih si ko. Faphal pasarih timi hi kum sarih chung ti si ko. Cucaah cun kum sarih hi Bawipa nih an hmuhtermi cu kum sarih hi vawleicung vialte mangṭam a tlung lai. Cucaah cun Joseph nih Pathian hmang in idea pekmi cu cucaah cun timhtuahnak ngei. Timhtuahnak ngei. Harnak a phang a phak hlan paohpaoh ah Bawipa mi le fale hna cu Bawipa nih hin timhtuah ding ca hin a pek tawn hna. Timhtuahnak ngei. Pharaoh siangpahrang pa nih zeitindah hau? Ei ka tuah lai. Cu tikah cun Joseph nih aw tihin tuah. Atu hi nikhua ṭhat lio, kum vui ṭhat lio caan a si lo mei. Kum sarih chung hi kum vui ṭha lai i cu tikah cun na rawl kha khong law hngerte bantukin. Cu vialte cu kum sarih caan ṭhalo a rat tikah cu te cu nan ram minung hna nan ei te lai. Cu tikah Pharaoh nih cun a ruah i Pathian nih a lungthin chungah rian a ṭuan i aw si ahcun cu vialte ruahnak ṭha le cu vialte khuakhan ṭha ṭha cu aho nih a tuah khawh lai? Nangmah tu hruaitu si law kan ram hi nangmah nih hruai ko. Pathian fapa Joseph cu ram uktu ah ser i cu tikah cun amah hmangin timhtuahnak cu an ngei ciammam i cu thawng cun Egypt minung vialte kum sari chungah mangṭam ah an ngaihchia maw? Chia hlah. An thinphang maw? Phang hlah. Anmah lawng maw an si? Mah lawng hlah. Bawipa nih kham a duh taktakmi hna cu Israel mi phun phun 12 unau le an pa Jakob le unau kha an rak si. A kammi hna Abraham fa an si. Anmah caah cun a timtuah piakmi hna a si. Cu thawng cun cu timhtuahnak cu Israel miphun an dihlak an ci hmi loin an luatnak ding caah Bawipa nih prepare timhtuahnak ngei u a rak timi kha a si. Cucaah cun cu chungah cun an luat i Bawipa nih nihin ni tiang bia a kamhmi hna Israel miphun ah a biakam hi mithmuh in an tong. Cucaah cun nihin ah zumtu mi le fale hna kan rian ngan bik simi cu harnak kan ton lai vawlei si. Bawipa nih caan ah cun vawlei hi a then tawn. Vawlei hi a hnin tawn. Nihin kan vawlei ni caan kan zoh ahcun zeidah law Bawipa thin kan phawh hi. Luka thawngṭha hlei sarih nihin ah kan atu hrawng ah kan i ruah lengmang mi Matthai thawngṭha 24 ah tu caan hi Noah chan he an i lo. Atu kan chan hi Noah chan hi an i lo lai. Mi vialte chan ei an ding lai, Pathian an thei lai lo. A ti cang kha. Cucaah cun hihi ṭih hlah u sih. Bia ngai lo pawl vawlei mi hna caah dawkaw si. Sihmanhsehlaw kannih hi Khrihfa min menmen kan si ruangah kan luat lai kan ti kho maw? Ti kho hlah. Caan na ngei lio ah Jesuh Khrih lawng i cit khawh dingin timnak caan na ngei tu hi. Bawipa sinah thlacamnak in kutthler in Bawipa sinah na sualnak vialte mertak in Bawipa sinah kal caan a si. Cucu timhtuahnak ṭha bikmi a si. Jesuh Khrih cu bawi le khamtu ah na cohlanmi kha zei vialte lakah timhtuahnak ṭha bikmi a si. Nihin in zei, zei ruat loin khua sak caan a si ti lo. Kan bia sau lai. Kan cang thim ah kan lut lai. Kan cang thim ah khan Efesa ngan paruk a hme 13 in cucaah cun atu ah hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a dong tiang nan tuk hnu zong in cu hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. Hallelujah. Cucu zumtu hna kan i zoh awk si. Khoika hmun ah kan dir lai? Kan dirhmun ah kan dir lai. A hleilinak ah zeiti cu caah cun timcia ralring tein dir u. Nan taisawm caah khan biatak kha i sawm u. Nan taisawm caah khan biatak kha i sawm u. Timcianak cu zei dah si? Pathian bia. Pathian bia kha si. Tuanbia pakhat ca ka relmi ah Russell Morse an timi hi missionary si. Tuluk ram ah missionary si. Kawlram ramri ah leikap ah i communist cozah tang ah missionary si. 1950 le kum khat ah rak si. Hi lio ah ramwi ah kalbi si. Communist cozah Tuluk cozah nih amah cu he an hrem. An hrem i a fale a fahni a nupi le a fahniang an thah. Cu pinah amah an tlaih i thong a muimi thong ah an chiah. Cu lawng si loin tam deuh Pathian rianṭuanmi hi Baibal carel hi nihin ah kan thaw le kan rawl a si caah hlanlio minung hna zong hi mithman lawng te an rak hman. an mit rak ṭha ve lo. Cu tikah Baibal a rel khawh nakhnga lo a mit hman an khuaipiak i an hlonpiak. Zei khua hmanh hum ti lo. Cu pinah thawng a muimi chungah thla hnih kum hnih kum thum chung thawng an thlak. A Baibal cauk le Baibal cauk he pehtlai in note a sermon vialte le a ca a diary vialte kha mei in an khangh-piak. Pathian he pehtlaihnak ngei hlah seh ti kha an i tinnak a si. Cu lio ah cun Morse nih cun hohmanh he pehtlaihnak minung aw hmanh thei loin an tuah lio caan ah ka thazaang bik cu kha hlan i Baibal ca hika chung i ka baihatmi vialte kha rak si. Hla ka rak baihatmi vialte kha thong chungah ka thazaang si. Nihin ah zumtu hna zei caan kan phan lai kan thei lo. Baibal ca le kan note hna hi kan hmaika um peng lai ti kan thei lo. Pathian thangṭhat zong hi biakinn ah hitin thawngṭha zalong tein kan chim zungzal lai ti kan hngal lo. Be prepared. Kan i timtuah awk si. Pathian bia hi a bai in kan kan lungthin chungah ka bia kha nan chungah um i kei zong nan chungah kai um si ahcun nan ka halmi paohpaoh kha nan hmuh ko lai. Johan a ngan 15 sarih chungah. Nihin ah bi na timtuahnak ṭha bikmi cu Pathian bia vainam hi a si. Hallelujah. Cucaah cun ko Pathian bia hi nan nan huam zong huam lo zongah nihin ah pastor hna zong zeitluk in nan kan soisel zongah a caan caan sau um ti lai lo hi. Cucaah cun hi Pathian bia hi nihin ah cun an sim hna. Sihmanhsehlaw kan thei duh nan ti can zongah khan log out can um te lai hi. Cu Baibal bia si. Pathian bia mangṭam a tlung te lai hi. Cucu Pathian bia si. Baibal si. America ram hi mangṭam a tlung kho lo tiah kan rak ruah. Kan hnu lei zong ka chim kha 1 2 3 a tlung kho hi. America ram rumnak hi phaisa dong kho lo tiah nan ruah a dong kho hi. America ram ah pul zong a tlung kho lai lo tiah nan ruah a tlung kho hi. Cu tikah cun Pathian bia dah ti lo ahcun kan nih kan ca kan ṭhawnnak um lai lo. Sihmanhsehlaw cu lio ah tu i nan ngai duh lomi kha hi Pathian bia hi hrenkhum in um caan um te lai. Cucu ni ṭhalo si. Cu ni ṭhalo a rat hlan ahcun dakaw nihin ah hin nunnak bia hi kan i cawm i kan i cawnpiak lengmang. Cucaah cun aa timtuahmi kan si hi a biapi hringhran. Cu he pehtlai in lamkaltu 12 na kan hnulei zongah nubu pumnak ah ka chim tlawmpal ka chim i lamkaltu 12 ah khan a tuanbia kan hmuhmi cu Peter kha Jeim an thah cang, Stephen an thah cang, upa vialte Khrihfa hremnak a tlung i an upa le vialte an tlaih hna an thah cang hna. Culo Peter kha an tlaih i thong an thlak. Peter kha thong chungah um. Cu lio ah cun 12:7 ah kan rel lai. Thong chungah an khumh. A kut a ke an ṭem. A pawngkam ah palek nih a orhlei kehlei in an it i an cawng. A lenglei ah palek pahnih pahnih in thap li in an cawng. Zei ruangah thaizing bak cu biaceih i tedai an pek ding si. Cucu siangpahrang Rom siangpahrang i order a si. Cu lio caan ah cun hlei relnak pasarih in ka rel lai. Chikkhat te ah khin Bawipa vancungmi pakhat kha hika ah hin a hung dir i thonginn chung cu a ceu. Vancungmi nih cun Peter cu a liang ah a hnin i a ṭhangh. Khulrang in tho tuah, tiah a ti. Hmakhat te ah Peter kut cun thilhri vialte kha cikcin vialte kha tla. Cun vancungmi nih cun a thawh i na taisawm i sawmh. Tho law na taisawm i sawmh. Cun Na kedan kha i dan. Be ready. Tho lai tim. Cun na tai sawm i sawm. Cun na kedan a dan. Cun na angki kha i hruk law rak ka zul. Jesuh nih ti. Cucu a luatmi hna timtuahnak a rak si. Bawipa nih luatter a duhmi hna timtuahnak a rak si. Nina thawngpang ṭhalo in Peter bantukin zumtu kan si zongah nihin ah lungretheihnak thawng ah tlami kan si ve dakaw. Hi lio caan ah hin hi lio caan ah hin zei in dah kan i timtuah lai? Paul nih Efesa cakuat chungah ti bantukin le Peter zong thong a tlak lio i Bawipa vancungmi nih a ti bantukin tho law i tim na tai sawm kha i sawm na kedan kha i dan Bawipa nih an pekmi ralthuam vialte kha i hruk be ready cucu Bawipa nih a kan chimmi i timtuahnak a ṭha bikmi a si. Nihin ah timtuahnak ngei lomi nan si ahcun nihin ah hin taklawngpi in na taisawm biatak kha i sawm tiah Bawipa nih kan ti selaw na ready lo ahcun khoi ka dah taisawm na lak lai. Cu taisawm cu Pathian Pathian thawngṭha bia kan theimi in a rami a si. Cucaah cun hi Efesa cakuat nih hin a dihlak in a hrilhfiah dih. Hika hmun ah hin relnak pahra in ka rel ka rel ahcun a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawngin le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu thawhter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Ralthuam vialte kha i hruk u. Cun hika hmun ah kan vun pe ahcun cun luchin caah khamnak kha i chin u. Zumnak kha phaw caah i ken zungzal u. Khuachia nih mei bantukin a simi thal in an kah tik hna ah nan rak hnih khawh nakhnga a ti. Luchin caah khamnak kha i chin u law thlarau nih an pekmi hna vainam caah khan zeiti Pathian bia kha i lak u. Nihin ah hin kan ṭangphaw si zongah, kan kedan si zongah, kan taisawm si zongah, nihin ah hin khamnak caah phaw si zongah, luchin si zongah, cu bantukin kan raldonak ding caah vainam Pathian biatak si zongah cu vialte cu Bawipa nih a kan pekmi ralthuam tling a si. Hannak tawn caan ah Peter bantukin thongtlak caan le hannak nih a kan den caan ah hin cu vialte hriamnam zumtu nih kan hriamnam hna cu khoikha dah kan chiah? Zei ruang dah na kedan a dan na taisawm i sawm a ti cu thong a tlak i thongtla cu palek pawl hna nih khin an zun an an angki an phoi ding hna. An thil thuam vialte an phoi dih hna ka khin an chia ko. Nihin ah hin lungrethei can thong tlak lungretheihnak thong kan tla can ah hin zumtu mi hna kan ralthuam hi vawlei ah kan chiah cu. Cucaah cun na ralthuam kha ai thuam. Bawipa nih an pekmi ralthuam kha ai thuam. Cun rak ka zul ti hi atu caan ah Peter thong a tlak lio ti bantukin nihin ah hin Bawipa nih a kan ti. Cucaah cun nihin ah caan ṭha a um lio i nan i pum i thawngṭha bia nan ngai i Bible study nan tuah i thlacamnak nan ngei i cu vialte cu nihin ah hin kan ralthuam a rak si i cu kan ralthuam cu nihin ah hin ready timhcia tein um caan a rak si. Cucu zumtu mi hna nih nifatin te kan i timtuah ding kan ralthuam a si ti kha hika hmun ah langhter ka duh i a donghnak bik ah hi Baibal hin rel ṭhan ka duhmi cu Efesa ngan paruk hlei sarih in ka rel lai i Cun luchin caah khamnak kha i chin u law thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hna hi zeiti thlacam bu in tuah u. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Pathian bia nan rel, nihin ah nan zumnak siseh, dinnak ṭangphaw siseh, nan luchin siseh, nan kedan siseh, a dihlak kha ready tuah u law cu vialte cu thlacamnak he caan ngei zungzal u. Cucu kan i timtuahnak caan a si. Mi vialte ca zongah thla cam u. Nan thin phang hlah u hika hmun ah hin a ti. Hi ca hin timcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna ah Pathian mi hna ca zongah thla cam zungzal u ti hi zumtu mi hna atu caan i kan rian a ngan bikmi cu a si. Cucu nihin ah Pathian nih a kan theihtermi Pathian bia a si caah nihin bantukin harnak chung kan um lio ah kan pawngkam ah harnak nih a kan naih lio caan ah hin ṭih hlah usih. Thinphan zong in um hlah usih. Mah belte i timtuah hna usih law thla cam zungzal usih tiin ka bia ka dongter. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thluachuah cu ka pe le lo ka van i tenh ta lai. Thaizing kha camp tuah ding kan si. Thaizing zan paruk in kan thok lai. Kan let hnga ma let hnga lo zong kan buai ngai ve nain khan cozah nih zeihmanh an kan ti rih lo caah khan kan nih cu media nakin kan cozah hi zoom deuh ko si te kan ruah caah i tuah lo ko seh kan te sai lo kan sawm. Thaizing zan paruk in kan thok lai. Cun zan paruk Zing fatin te kha nazi pahra le cheu in pathum tiang si lai e. Chun ah khan chuncaw kan dangh hna lai e.